Ini bukan main-main, ini wong beneran ya ini mah. Sakit, sakit. Kempol pada sakit. Kemana lewat dia? Emang udah bang? Mau ngambil ke atas loh, gua kalau dilihat gue begini jatuh. Lu minggir dah, gue yang pegang lihat lu berantem. Main ginan bang, emang kalau belum madang, tau begitu tuh bang. Agak udah lu kelamaan, minggir gue yang lawan. Dia orang lu gather. Ya, gue salah milih, gue pikir jalan poker ini. Ujung lu tak Bang Wilson. Jadi lu mau maju? Hah? Gua tanya dulu. Mau begitu? Ya, ya doyan torpedoan ya. Nah ini tahu geli apa? Saya mau terus terang, kalau ngeliat orang kayak gini udah pegel aja bawaannya. Lawan ya. Bang, lu kenalin bang. Iya. Golok gua namanya Matroji bang. Lu tahu kan namanya Matroji? Tahu. Dapatnya boleh kaji. Terus di mana tempat udah diuji? Sekali keluar ninggalin biji. Buset, serem amat. Biji apa bang? Hah? Oh, torpedo udah paham benar, mama. Mama tahu banget. Lu berani? Berani? Hah? Adepin? Adepin. Jangan sampai kalah. Nggak enak mau pakai mama kamu lah ini. Oh no! Oh no! Nggak, gue yang motong lu. Jangan! Anakku banyak. Anak banyak. Anakku banyak. Nah, di sini mah ada Pak Lurah pejabat bisa ngurusin anak lu. Buset, bini gua sampai ngurusin. Ada anak. Nah bang, bagaimana bang? Babu hijau dibikin kalah, anak sawangan mati ditusuk. Lah abang bertiga udah kalah, apa Pak Lurah sama Pak Camat udah pada masuk bang? Iya bang ya, saya kalah ini. Kalah lu gak percaya sih. Bener bang, bener. Sekarang begini lah bang, gelar budaya bang di Kalisari. Terus ada pentas pencak silat yang kesini tarik. Saya terima rombongan Pak Camat sama Pak Lurah dengan senang hati. Karena udah mau datang ke acara kami. Oh jadi begitu bang? Udah iya bang. Jadi udah boleh masuk? Udah boleh masuk bang. Pak Camat, Pak Lurah, ayo kita masuk. Buset.